Şu anda elimde yanık bir elektrik kablosu var. Köpeklerin bu kabloyu bulup bulamamasını test etmek için hemen burada gördüğünüz kaldırım taşının altına koyuyorum ve üzerini kapatıyorum. Lady şu anda bir yer tespit etti. Gördüğünüz gibi burada durdu. Köpeğin özelliği bu. Arızayı bulduğu yerde duruyor ve gelip oranın işaretlenmesini sağlıyor. Kendisi küçük ama yeteneği kocaman. Dedektör köpek Lady koklayarak sokaktaki, caddedeki elektrik arızalarını buluyor. Köpekler yeraltı kablolarındaki meydana gelen arızaların kokusunu aldığını ve teknolojinin tam nokta atışı bulmakta zorlandığı yerlerde daha hızlı sonuç almamıza sebebiyet verdiğini gördük. Şu anda Büyükçekmece, Avcılar, Bakırköy, Esenyurt bölgelerindeki arızalara, Silivri bölgesindeki arızalara bu köpekler destek olarak çalışma yapıyorlar. Aslında olayın çıkış noktası müşteri memnuniyeti. Elektrik arızalarında hızlı bir şekilde enerjinin tekrar verilebilmesi için başlayan bir çalışma bu. Şimdi teknoloji yeraltı kablolarının noktasal olarak nerede meydana geldiğini bulma anlamında bazı ölçümlerle devreye giriyor. Ancak bu ölçümlerde süre istediğimiz nispette olmayabiliyor bazı yeraltı kablo arızalarında. Köpekler bu noktada devreye girerek sürenin kısalmasına fayda sağlıyorlar. Köpeklerin istihdam olduğu bu tip arızalarda %90 oranında tespit edebildiğini 6 aylık gelişimde gördük. İlk başlarda oran biraz daha düşüktü ama onların da bir gelişim süreci var. Dedektör köpeklerin tamamen yeteneklerinin gelişmesi ve bu işe adapte olması 3 aylık süreçte, son 3 aylık süreçte özellikle oldukça yüksek bir verimliliğe ulaştıklarını görüyoruz. %100'e yaklaşmaya başladık açıkçası. Bu bizim için oldukça sevindirici. İlerleyen dönemde de bunların proje bittikten sonra ilerleyen dönemde de bunların sayısını arttırmayı düşünüyoruz. 3 tane köpeğimiz var. İkisi Jack Russell, bir tanesi Jack Russell, 2 tanesi Alman çoban kurdu. Aslında yeraltı kablo arızalarının yoğun olduğu bölgelerde daha çok ihtiyaç oluyor. Şu anda yeraltı kablo arızalarında meydana gelen elektrik arızalarını noktası olarak tespit ediyorlar. Evet, alçak gerilim seviyesinde caddeleri, sokakları, meskenleri, iş yerlerini besleyen sokaklarda, kaldırımlarda, yer altındaki kablo arızalarında alçak gerilim seviyesinde köpeklerin teknolojisinden istifade ediyoruz, yeteneklerinden istifade ediyoruz. Herhangi bir cadde sokakta bir kesinti meydana geldiği vakit bize muhakkak ihbar düşer. Bu ihbar düşme işleminden sonra ekiplerimiz bölgeye hareket eder ve yanlarında götürdükleri cihazlarla arıza noktasının tespitini yapmaya çalışırlar. Bazen bu tespitler cihazların bütün kabiliyetleri kullanılmasına rağmen yetersiz kalabiliyor. Süre olarak bizi zorluyor ve uzun metrajlarda kazılarla ancak kabloyu bulmak, arızasını bulmak zorunda kalabiliyoruz. İşte burada köpekler devreye giriyor. Bize tam olarak noktanın bulunması anlamında hızlı bir şekilde destek veriyorlar. Bir kazıyı yapmak saatler sürebiliyor. Hem lüzumsuz yere çevreyi de tahrip etmiş oluyoruz. Bu anlamda büyük fayda sağlıyor. Köpeklerimiz yaklaşık 6 ay bir süreyle eğitildi. Yaklaşık 50 köpek içerisinden özel seçilmiş. Oynamayı gerçekten çok seven hareketli köpekler. Ödülleri de zaten top. Yani köpekler arıza noktasını bulduktan sonra topla ödüllendiriliyorlar. Arıza noktasını tespit ederken ise kablo yanıkları numunelerini biz köpeklere verdik ve bu numuneler üzerinden eğitildiler.
Kablo arızası sırasında oluşan bu yanıkların kokularına alıştılar ve arıza noktasını da bu şekilde güzergahlarda bu şekilde tespit ediyorlar. Wait. Wait. Dedektör köpekler Lady ve Carlos tam olarak bu noktayı işaret etti. Hemen yanımda bir yetkili var, orayı çizecek. Birazdan da taşı kaldıracağız. Bakalım yanık kablo gerçekten orada mı? Çarpıda gözüküyor. Aferin. Aferin bu işin için. Bravo. Bravo. Cipa! Aferin.